Мидхъуыддӕгты министрады уагъд ӕрцыд ӕрвылкъуырион оперативон ӕмбырд. Службӕты ӕмӕ дӕлхӕйтты хистӕртӕ сарӕзтой хатдзӕгтӕ бакӕнгӕ куыстӕн. Мидхъуыддӕгты министр загъта бузныджы ныхӕстӕ службӕты хистӕртӕн, кӕцытӕ раргом кодтой ивгъуыд къуырийы ӕрцӕугӕ фыдракӕндтӕ ӕмӕ снысан кодта ног хӕстӕ республикӕйы оперативон уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма сӕрмагонд службӕты хистӕрты хъусдард аздӕхта пиротехникон дзаумӕттӕ реализацийы ныхмӕ. Милицийы инӕлар-майор ма бафӕдзӕхста барадхъахъхъӕнджыты, цӕмӕй куыст кӕной ӕнӕзакъон хӕцӕнгарзы ныхмӕ. Ӕрцӕуы ногазон бӕрӕгбон, ӕмӕ цӕмӕй ацӕуа нӕ фыдбылыз, ӕнӕ ӕхстыхъӕр, ӕнӕ ӕхсӕнадон фӕткхалыны цаутӕй, банысан кодта министр. Ӕмбырды кӕрон мидхъуыддӕгты министр управлениты хистӕрты схорзӕхджын кодта майдантӕй милицийыл 100 азы цы хӕсты цытӕн. Ивгъуыд къуыри республикӕйы территорийыл регистраци ӕрцыд ӕхсӕз фӕндагон-транспортон цауы, цӕй фӕстиуӕгӕн ӕхсӕз адӕймаджы райстой цӕфтӕ ӕмӕ конд ӕрцыдысты республикон рынчындонмӕ. Паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ аваритӕн сӕ фылдӕр аххосагыл банымадтой боныгъӕды уавӕртӕ. Бырынцъаг фӕндагыл-иу шофыртӕ рулимӕ не сарӕхстысты. Автоинспекцийы кусджытӕ кӕд фӕдзӕхсӕн куыст кодтой, сарӕзтой сидт шофыртӕм дӕр ӕмӕ бафӕдзӕхстой баивын автотранспорты сӕрдыгон резинӕ, зымӕгонӕй ӕххӕст кӕнын фӕндагон змӕлыны фӕткойтӕ, дистанцийы домӕнтӕ, уӕддӕр фӕткхалджытӕ разынди. Фистӕгӕй цӕуджытӕн дӕр автоинспекцийы кусджытӕ зӕгъынц, хизут фӕндӕгтыл ӕрмӕстдӕр фистӕгӕй цӕуджытӕн сӕрмагонд бынӕттыл. Паддзахадон автоинспекцийы хистӕр милицийы инӕлар-майор Джио Талан ма куыд загъта, афтӕмӕй сӕ автотранспорты зымӕгон цӕлхытӕм цы шофыртӕ нӕ ракӕной, уыдон ныхмӕ ист цӕудзӕн мадзӕлттӕ. Шофыртӕн обращаться кӕнынмӕ сын журын. Уонелы пусты чидӕриддӕр сӕуа руки направлени, зӕрдӕ направлени чидӕриддӕр сӕуа. Сӕлхӕтӕ ивын раст у. Уырдӕм сӕмӕ сӕуын ныххон бойданч, машинӕтӕ не саразын бойданч, рукмӕ чи сӕм бойдӕ, мӕ уду ум дӕр сӕ нӕ уӕдчыстӕ, фӕлӕ горӕты дӕр хъуымӕ нӕмӕнгӕй. Чидӕриддӕр узи обращаюсь ко всем водителям, сӕмӕй сӕ сӕлхӕтӕ ивдыр сӕуой. Уый айдагъ уыцы направлени гинӕ, уый алы ран дӕр у. Сӕлхӕтӕ хъуымӕ нӕмӕнгӕй дӕр ивдыр сӕуой. Уынаффӕ пиротехникон дзаумӕттӕ реализацийы ныхмӕ мадзӕлттыл. Ӕхсӕнадон ӕдасдзинад хъахъхъӕныны милицийы хистӕр инӕлар-майор Пухаты Мераб фембӕлд йӕ кусджытимӕ, кӕцытӕ сты бӕрнон республикӕйы территорийыл пиротехникӕ реализацийы ныхмӕ куыст кӕныны хъуыддаджы. Мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг банысан кодта, зӕгъгӕ, министры бардзырдмӕ гӕсгӕ уагъд цӕудзӕн рейдон мадзӕлттӕ уӕйгӕнӕн объекты ӕмӕ ссаргӕ пиротехникӕ цӕудзӕн ист ӕмӕ куынӕг. Ӕмбырдӕй комкоммӕ хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнынмӕ фадыгон инспектортӕ, патрулон-постон службӕйы кусджытӕ, ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы минӕвӕрттимӕ райдыдтой зилын республикӕйы территорийыл цы уӕйгӕнӕн объекттӕ ис ӕмӕ фӕдзӕхсынц амалиуӕггӕнджыты, пиротехникӕ кӕмӕ разына, уыдон хӕсдзысты административон бӕрндзинад. Хъусынгӕнӕныл амалиуӕггӕнджытӕ ӕрфыссынц сӕ къух. Ӕнахъомты хъуыддӕгты фӕдыл инспекцийы кусджытӕ ма ӕмбарынгӕнӕн ныхас уадзынц республикӕйы астӕуккаг ахуыргӕнӕндӕтты, цӕмӕй ахуырдзаутӕ сӕхи бахизой фыдбылызӕй, ма пайда кӕной пиротехникӕйӕ. Хорзӕхтӕ хуыздӕртӕн мидхъуыддӕгты министр милицийы инӕлар-майор Наниты Игорь схорзӕхджын кодта службӕйы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдисӕг фадыгон инспекторты, ведомствойӕн хорзӕхтӕ ӕмӕ ӕхцайы премитӕй. Фадыгон инспектортӕ ацы бонмӕ сӕхи цӕттӕ кодтой цалдӕр бон, фӕлӕ уӕддӕр тыхсынц. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ хорзӕхтӕ исын дӕр ӕнцон нӕу. Кӕд инспектортӕ сӕ профессионалон бӕрӕгбон ӕвдӕсӕм ноябры банысан кодтой, уӕддӕр ӕнӕ хъусдард нӕ баззадысты. Ведомствойы сӕргълӕууӕг раарфӕ кодта кусджытӕн ӕмӕ банысан кодта, ацы профессийӕн кӕй ис стыр нысаниуӕг ӕхсӕнады. Роль участкового уполномоченного инспектора очень важна и нужна для общества, как в деле обеспечения охраны общественного порядка, так и для любого каждого рядового гражданина нашей республики. Зачастую к нам обращаются граждане за помощью, которые попадают в такие безвыходные жизненные ситуации, что именно в вас, именно в нас они видят свою поддержку и всегда приходят с надеждой на то, что им будет оказана необходимая помощь в рамках закона. Как мы знаем, оценку нашей деятельности, нашей работы всегда дает народ. Фадыгон инспектортӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг инӕлар-майор Пухаты Мераб ӕмӕ банысан кодта, мидхъуыддӕгты органты фадыгон инспекторты куыст кӕй у иууыл зындӕр. Уӕ куыст, участковыйты куыст у, афтӕ куы сисӕм нӕ уӕд иууыл зындӕр куыстӕй, органты иууыл зындӕр куыстӕй сӕ иу. Цӕмӕн у зын уӕммӕ? Кӕд чидӕр службӕты кӕмдӕр куыддӕр афтӕ кӕны, кабинеты бадыс мӕ уым дӕ куыст дӕ иуылдӕр уырдыгӕй кӕныс кӕнӕ куыддӕр сымах уӕхӕдӕг къахӕй зилгӕйӕ, уӕнгты хӕдзарӕй-хӕдзармӕ цӕуын байдайдта уӕ куыст цы афтӕ. Сымах стут иуыл ӕввахсдӕр надӕммӕ, населениемӕ иуыл ӕввахсдӕр стут. Сымах сӕ зындӕр сын ӕппӕт фыццаг сымах базонын байдайут, куы бахъӕуа сӕ къухтӕ сымах бӕрӕг кӕнын байдайут в плане правопорядка. Фадӕттӕ ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алцӕмӕй хӕст не стӕм. Фыццаг фыццагдӕр гъер мах Хуссар Ирыстон куыд зонӕм, афтӕмӕй нӕ территорийӕ фылдӕр уӕгъдтӕ хӕххон вагӕттӕ хъӕутӕ ис, кӕцырӕттӕм иуӕй хъӕутӕм сын ну техникӕ бынтон рӕвдз не стӕм, фӕлӕ афтӕ зӕгъӕм, мӕ бынтон нӕ куыстӕн нын фадӕттӕ бынтон нӕй, зӕгъӕн дӕр нӕй. Да, очень много проблем, конечно, это в плане материально-технического обеспечения и с автотранспортом, и с заработной платой. Есть большая уверенность, что в ближайшее время, естественно, с полной поддержкой президента и правительства с начала 2018 года заметно будут улучшаться наши условия в плане финансирования и в плане материально-технического оснащения. Арфӕйы ныхӕстӕ ма инспектортӕн загъта мидхъуыддӕгты министры хӕдивӕг кадрты управленийы хистӕр Дзабиты Ӕхсар. Уый загъта, зӕгъгӕ, фадыгон инспектортӕн ис цымыдисон куыст, кӕд уӕззау у, уӕддӕр сӕ хӕстӕ ӕххӕст кӕнынц. Риуылдарӕн нысан милицийы хуыздӕр фадыгон инспекторы ном лӕвӕрд ӕрцыд Цхинвалы районы мидхъуыддӕгты управленийы кусӕг милицийы майор Джиголаты Радионӕн. Ӕмӕ горӕты мидхъуыддӕгты управленийы кусӕг милицийы капитан Нӕрыкъаты Вадимӕн. Вадим мидхъуыддӕгты органты кусы 1996 азӕй. Уыдонӕй сӕ фылдӕр у фадыгон инспектор. Ныртӕккӕ йӕ дӕлбар ис ӕртӕуӕнджы цалдӕр бирӕуӕладзыгон хӕдзары, йӕ хъусдарды бын 4000 адӕймаджы бӕрц. Ныртӕккӕ та фадыгон инспектор йе мкусджытимӕ ӕххӕст кӕны мидхъуыддӕгты министры бардзырд, уадзынц рейдон мадзӕлттӕ пиротехникӕ реализаци кӕныны ныхмӕ. Вадим нырма милицийы кусӕг дӕр нӕ уыд, фӕлӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕ зыдта хорз. Йӕ фыд Нӕрыкъаты Нодар мидхъуыддӕгты органты фӕкуыста 41 азы ӕмӕ уыдонӕй сӕ фылдӕр фадыгон инспекторты хаххыл. Нодар йӕ фырт Вадимӕн радта дӕнцӕг. Професси та ацыд фӕлтӕрӕй фӕлтӕрмӕ.